Parlamentu Nasionál husu governu atu apoia fundu ba agrikultór sira hodi kuda kabas soru tais nian. Liuhusi intervensaun polítika iha plenária segunda ne'e, deputada Maria Barreto Gorumali hateten, tais ne'ebé soru ho kabas orijinál daudaun ne'e hahú menus iha merkadu, kompara ho tais ne'ebé uza kabas téstil ne'ebé mak fa'an iha loja xineza sira, tanba agrikultór sira la tau prioridade atu kuda kabas orijinál. Nune'e reprezentante povu ne'e husu ba governu dasia atu apoiu fundu ruma ba povu agrikultór sira atu kuda kabas orijinál, nune'e tais orijinál Timor nian labele lakon. Ita haree soru na'in hasoru difikuldades maka difikuldades boot wainhira sira soru tais, maka problema ida maka kabas orijinál Timor nian rasik komesa lakon ona. I tais ne'ebé mak sira soru barak liu tais husi kabas téstil ne'ebé mak fa'an iha loja, ida-ne'e mak sira uza hodi soru tais. Maibé ita atu dehan katak tais ida ne'ebé mak orijinál husi kabas mutin Timor ninian ne'e lakon. Lakon tanba ita-nia agrikultór sira barak liu kuda modon, kuda ai-han, maibé atu kuda kabas ne'e la iha. Tanba ne'e maka ha'u foti kestaun ida-ne'e, oinsá para ita atu bele konsidera no mós tau prioridade ba iha rezolusaun Parlamentu ninian, ho nune'e governu bele motiva no mós fó apoiu fundus ba iha agrikultór sira ne'ebé mak hakarak atu kuda kabas, ho nune'e para atu bele kontinua ita defende ita-nia tais Timor ne'ebé mak rejistu ona iha UNESCO iha tinan 2022, 21. Deputadu husi bankada CNRT mós husu ba governu atu foti asaun ruma ba loja xineza sira ne'ebé kopia tais Timor hodi fa'an ho folin ne'ebé baratu. Ita haree iha loja xineza sira barak liu tama tais téstil ne'ebé mak ho folin baratu, metru ida 1 dolar. Ida-ne'e sai hanesan ameasas boot ida ba soru na'in tais sira atu hamate sira-ninia produtu, no mós hamate sira-nia vontade, oinsá para atu bele defende ita-nia tais Timor orijinál ne'e. Se governu la halo asaun ba tais téstil kópia ne'ebé mak barak iha loja xineza sira, maka ita-nia tais ne'e lakon, i soru na'in tais sira-nia liman badaen rasik mós la folin iha merkadu, i hamate ekonomia sira-ninian. Hatán ba kestaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár Adérito Hugo hateten, ministériu relevante sira tau ona orsamentu hodi prezerva nafatin kualidade tais Timor ne'ebé hetan ameasa ho kabas téstil sira. Kona-ba kestaun tais nian, Sekretáriu Estadu Arte i Kultura, Ministériu Juventude i Desportu, haree hela, akompaña hela, iha hela orsamentu ne'ebé ke sira koloka iha sira-ninia ministériu para oinsá ita prezerva nafatin kualidade tais Timor nian, ho matéria prinsipál ba prodús tais Timor nian, ne'ebé ke agora enfrenta ameasa husi prezensa kabas indústria sira-nian mai husi liur. Señora Deputada Maria Barreto deskreve ho di'ak tebetebes ba ida-ne'e, i ita iha obrigasaun, no governu iha obrigasaun, ministériu relevante iha obrigasaun, hamutuk ho prezensa ajénsia internasionál sira hanesan UNESCO, ita atu kontinua prezerva kualidade tais, karakter tais Timor nian, mós prezerva atu prodús kabas sira ne'ebé ke tradisionalmente ita-ninia indústria ida-ne'e uza kuandu enfrenta hela importasaun kabas indústria nian ne'ebé mai husi país seluk. Antes ne'e, Sekretáriu Estadu Arte Kultura, Jorge Soares Cristóvão, deklara governu sei kria dekretu-lei hodi regula indivíduu ka grupu ne'ebé halo kopia ba tais Timor sein autorizasaun ruma. Agostinho da Costa, Rohimadia, GMN.